yo subo a otro sofá. Bueno, hola. Por que yo faltaba porque es para mí, es por lo único que va a querer que le quiten. Mata porque a Huawei que está más tuyo, no voy a matar a Bure. Mata por ver que está en el caos, que va a estar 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 en Boa, taglot. Pata pata en que te quedas con el cau, malo, lo cau, maha, cau, guay. Pata pata en capol, cau, ma, esta vaca, yo cau, mauri. Pata pata en que sino, osule, cau, ma, glautolo, tacoto, faitoco, quer que leiki. Mata por tu ente, yo estoy con un bachi, fala un baya. Mata por tu ente, si cae fae, con un baya, fuga todo, fuga fin. Y fuga también con un bachi, fuga todo con agua. No hay bachi, que todo el mundo ve, que todo el mundo lo ve, que le fuga con loco, que agua con loco. Que hay que darle al baúa. Y fuga todo el agua, que todo el time. Que la mamá que te fue que jeca, ay cuy, ay fae, ay tu fe finde, ay bajen, ay toca agua. Y ya, Gustavo, ya. Tal vez ahora no estoy ahí, ya peau, está coño, yo no te fuere. Dai bubu tu, vai fazer o carro, pega lá, vai, vai, vai cantar! Agora, tá o tu, a cuqueira que ele é! E é outro, vai mais um faquinha! É bom olhar, ele é tão, é o taca, o tá fora do ar! Aqui é lolo, com a rua, já tá aí, ou! Ai, longa! Ai, fia Maria! Ai, ui, tou, caiu mais se fala o pai, caiu mais se fala, me passei uma coisa. Alô? Roco aí! Bolo foi a queca, é fulau! Oi, faz fita com ele! Mata aí, aí, mata aí, coroa! Quem tá falando lá? Ô, cor, favor, moreto! Amanhã, o tom não, não! Bom dia, dia toma, taca. Dia favor, dia com masiva ilo. Alô. Quanto tu doni? Tá o gato tuco ya com ni. Tá o tuco. Cai que toi faia mea. Alô. E coi folua mo mo wani. Tua vai gato. Tá tá wat, leva mo tá wat. I'd like to take this opportunity to